Kedamtang matijong ni Pai Kretroxia ni Dipu Rongkang Toya Long Kedo Kingswood Music Studio along Arnisia Parman Annual Performance Lab kebipon. Bang solong inut pianist South Korea pen Jiong U Mekrisu nang chetong dun si music ke Charlie Amumar tumapan alang likay long music pen kacherap alam the than pa Jeremy Pon. Kingswood Music Studio athan bang jiwan ingti pen chepatyo pipon si kedamtang pen nangana ni pen school ke Charlie Amumar tumapan piano pen chenglok guitar la pen western music hai hui asike pipon lo bang solong pen nangana Amumar tum Charlie don si ke thega phai setame dopik lo lason si kedamtang mati jong ni phai Kretroxia ni setame annual performance lab kebipon along kachetong don alohi la pen api apo tum athingno ke thega son chepaklang pon rinti si api apo tum aphan ani parum pon Lason si South Korea pen kebang Jiong O Mekrisu setami Mumara tumapan alang likay long music pen kachirap lok la pen music ahin aning ke hang parpik pen lapuan ang deng kachepale dun aputhak kachetong dun atum anapan than pa Jeremy Pon si Jume Sen aseang tong pen piano kerot pon Non tangte Kingswood Music Studio ahempu jiwan ingti pen pherangke atumaphan ke pachini ponalam the arjupon sinang Labang so music studio kangpu labangke emetang karbia khai tum same kaching thur ponji over silo pen kaching thur ji pupan sin nelita da society aphan isige klampilo non chuneng pensin neli chenglo ala so prang banda 2012 lompeda neli hem ke than bom home tuitions stame institute kachingpu labangge chuneng september chuk loban se chingpu se adim labangge dak rong kangtui amen labangge Kingswood Music Studio so da studio pukir nangkok lage la puela recording aphan bang khali stame ke Charlie ki thip ke theng ke rot kilun ka do kabe non amad neli long ke long pon labangke piano la pen western classical guitar la Sonia department non na pon nili long do chuneng pen lon nili labang so institute ba studio ke pangcheng stame performance lab ke pado de pinlang asi peneng sila first performance lab la pulo asi la solo got nili Korea pen same kachehang do nili jirpi alang like pianist pen violin ta rod same pini alang lidak ke paklang bo ke piano si rod conchot selang lipen stame penang music ke Charlie pen kopi siale long ponjima music ke Charlie pen kopi pi si etum a discipline ekai che thelong a discipline stame ke do ponthek jima la pen music ke Charlie pen lo stame ansu se Charlie ponthek apu la hai ka do be pen etum han than pon lo pini News report Karbiang Long